Leishiya ngasotnaobing, viewers bing, kala iwui subscriber bing. Nathum saikorali iwui channel li welcome sāluishitdalei. Ningshilāk haira. Ili subscribe sāmikahai nathum saikoralila kachungkha ningshidaleiya. Ajala ishi hi iwui ngasotnao akhali vāsa da rānda leina wo. Ishina leida khalei hiwui eina kilometer 40 shikha tāra. Kha tāya. Masamphang sāngaira chieina. Aja ashuli yaothui vāsa da pamda leina. Yorshom rāleili. Ishinao eina ashinao chila raikahai china wo. Na khipāli vāsamphangki sto? Ha? Aja kali vāki sto? Lungka. Lungkali maningna aja va. Hānglo. Lungkali dei. Khipāli vāsamphangki jikhala? Lungka. Oh. Jeremy jino? Jeremy. Jeremy li vāsamphangra da thang thorwui eina hānglei de. Arui. Laga hatkhuisei riya. Ishi, ashiwui zangkhavai hiya. Hiwui eina gari mazangpai china wa. Jeremy wui li zanghaora. Hili kong kahā leiya. Hong hina makānki china wa. Yang. Ngarai. Ifna ya. Apam chi. Chi. Kong chi, oh, makhao to den leida leiya. Yanglo hiya. Aram khu hi. Laga rā chi kaphung, kaphung chuida khaleibing chi aramva chiwui eina koila la shokda khaleina chi koila kakhuili kaphung. Ishina aja iwui ngasotnao samphangki kajipa shi hi. Tangkhul Tangkhai, Arunachal Tangkhai ko ashi hi, ashawo jihaora liya, ashavawui avā chi Tangkhulnaona wo, kha kapongla khuilaga thāda hili shimpanlaga pamkahai yang. Athumva Tangkhulnaona jilala Tangkhul tuiva mamatuitheimana, kha thālala Tangkhulnao sāhaida yang, ithumli leishina chi. Athumna Tangkhulnaona jiakha thāda shimkhur thāda yang. Ringphāna jidala, ashavalila samphangra, ina ashavalila thāda, iwui video la chitheika. Leishilāka, ashava chila ithum tuiva mashangrok jidala mathāda, anala Hindi la mashāthu, inala Nagamese, Assamese la mathāda mamatuithei yang, mashā. Kha thālala Tangkhulnaona jida, leishina ji. Da, yangsa, ashiwui shim hi, hi zangshunghaira. Luinao akha sāhaida lei. Ya. Ngarā lui maningla hanglui maida chang. Oh. Na, Jeremy wuili zanghaora. Chili nei rāshunghaira. Iva. Ara chivak machukda lei. Khanukva eina rākahai lamoi ishi hiya. Che. Ashamboi Jeremy li samphanghaora. Che, Jeremy. Hello, kaisa hai? Jeremy li handshake sālu. Handshake sālu. Jo, handshake karo. Ji. Handshake karo. घर में तो जेरेमी को हाय बोलेगा बोला है। कहाँ जाएगा बोला था। Hina ashava jilāka ye. Chala. चल, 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 चल। पत्ती बिछा दो ना इधर में। भाल है ना? हाँ। वाह। Iya, hili leilākda lei hi. ए, इतना सुंदर, इतना प्यारा। नाम क्या है? सारा। सारा। Iya, इधर आओ ना। चलो। जेरेमी। आओ ना। इधर आओ ना, आंटी के पास आओ ना। क्या खाएगा? ये। लेस। और ये जूस भी। वाह, उसका फेवरेट। Khamukuina yang. Na, Jeremy li hello. No. Ngahānki se. घर में बोला है तो जेरेमी को हाय बोलेगा बोल के। जेरेमी के घर में कब पहुंचेगा, पहुंचेगा? और रास्ता में पहुंच गया, पहुंच गया, पूछते रहे। Thank you. Thank you बोलो। Hi, ani ajiva samkaphangwui ringkaphā. Shimli lam pamthura khaniwui ringkaphā hi. Rālo, hili rālo. वहाँ में मत जा। Jeremy li samphang maringphā Gershom. Ha? Maringphā khala. Tek haora. Tekpaishina. Sākho ngairom da manglo. Khanili chāmang sakse da sāda lei. गरम है। ज़्यादा है। Sākho Shamboi ngairom da manglo. Apāng mamchigaira. Ha, Gershom हाथ धो लिया? नहीं धुलाया। तुम भी झूठ बोलता है। हाथ धोने जाओ। Chewing gum फेंको। धो लिया? बैठो। Spice ने, गरम है, आराम से पियो। शर्म आता है। Thank you, शुक्रिया। Aram pashu, kishan ni chikho, maleishinamla hi. Aya, kapra bi. Aya. Thank you, thank you. वाह, बहुत अच्छा है रे ना। आज तो ये पहन के जाएगा घर में। शुक्रिया, शुक्रिया। मिस्टेक हो रहा है। Aunty na leishilāk eina ishili kashanla kachonla mihaida leiya. Ya, vaishina ishi khikhala makhuikra cha. Aunty आओ ना एक बार। इसलिए मैंने बोला है। Hina hi aunty jipa ji chang, ashi hi, awui avā hi Tangkhulna wo. Laga avana kaponglā khuilaga ashi hili pamkahaina, chieina ava Tangkhulnaoli leishilāka ya. Aunty, आपका नाम बोल दीजिए ना, नाम। नाम ना? तेनु। तेनु बोल रहा है। तेनु। Oh, तेनु। Laga आपका कितना बेटा, कितना बेटी है? दो बेटी, दो बेटा बोलो। Nao khani, laga shanao khani. Aruiva ashi shanao khani shimpan sārkahaina, laga mayarnao akhala college kāda lei, akhapava ot sāda khaleina wo. Chieina ashi ot sāda khaleipa chi ot vākahaina, ashi ot sāda khaleipa eina, hi aunty himang shimli pamda khalei. Laga shimli aruiva, to, ashi naongalāva hi aja maningmana, aya chonthangwui eina yaothui kharāna wo, yaothui rālaga, yaothui ungla pamda khaleina ashi shimli ya. Akhama zathaora ashila, ishi aja rāra jida, aja pamsangkahaina. Ringphānai thāda samphang. Shim ungkhuira ishi. Ungki chi atam rāhaira aruiva. अभी जाएगा। Ashi nao hi chapleohaora, ishi unghaora jiakha, thangla sakchangda. Phei op samkhui chi thina nai chapkahaina. रोएगा फिर से ना, जेरेमी। फिर मिलेगा बाद में। Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ungke ishila. Next मिलेगा। फिर मिलेगा। Bye bye. Lumshanna ya. Unguse, Gershom. Ngaraino ngaironda zatna ya. Gershom, ngailo. Rajli. Rajli. Oh, thong hi avai. Mimang maningla, chungnada zatling chi kho tektāpaishina garila. Ngacheenai ya. Thongnao hili gari cheya. Actually kāda lei chi. Otla cheya phunglaga. Kazing roira, kazing roida ishi. Purila shaihaose phonda. Wa. Puri. Thākha na khi shaira? Hi khamui shaila? Khamuipa shaila? Sānada lei aruiruiwui. Yaokei. Hanla sānada lei. Thaklāk eina ungra chiva kazing roida maungpaimada kasāngkha pam arui pung mati makhai tāhaira. Athang sā kilo akha lokhuiya, chieina hangkorpaila yorsāda. Hangkorpai hi eina brinjal hi lokhui. Sā hi, sā kilo akha lokhui lei hi hangshai. Hangkorpai eina seisā hangshailaga aja. Phazākhuilaga piure chonhaire, ajawui vlog va hina sāmao ke, next video li samphangluinaosa. Bye bye.